السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد لا من قلة، موجود لا من علة. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم القيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak dan Mami Camat, Bapak dan Bapak Kepala Desa, segenap pengurus besar, pengurus Masjid Besar At-Taqwa Aikmal, Bapak Ibu tiang, segenap jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelo ini mauq ite bareng-bareng anang masjid, bareng-bareng iktikaf di rumah Allah. Maran basa Mami Camat si beru, Baginda Rasul amun wah terakhir akhir Ramadan, maka taliqna ngana tianna jeret. Nah, gana ngumbe ta, gana fokus ibadah. Ndeqna kanggo begodet-godet. Senina. Kenapa? Nah, fokus ibadah di akhir-akhir Ramadan. Nah, maka ite ne salah sopoq endah kaduangte. Lueq gaweq te beru, alhamdulillah, santunan anak yatim luar biasa. Kan taoq teno badaq nite bahwa sai-sai girang nyantunang anak yatim. Kemudian, setelah ne santunin beng rizki, jauq notak anak yatim sino. Jauq notakne. Pire je kene bulune siq umante, sekeno dose salaqte teampunin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, jadi gulaq dotak anak buah ini kanggo. Laguq ndaq ke kete. No, dotak ke pade rade kepeng. Antong kepeng wah di meri beru no. Nah, makanya itu luar biasa. Dijelasin tuh kurang lebih lueqne urat bulu si araq leq otakte rata-rata ngene 12 iu. Berarti sai anak yatim ndeq kene otakne 12 iu ino pun dose salaqte teampunin. Laguq ndeq ke mun botak je belain no. Maksud otak normal ini. Nah, 12 iu. Masya Allah. Apalagi begaq anak yatim. No, jauq totak. Bahkan kan ino luar biasa keutamaan si hebat bagi dengan-dengan si demen nyantunin anak yatim. Maka apa si gaweqte? Mulai pengajian, no hebat endah. Kata Baginda Rasul kepada Aba Dzar, "Ya Aba Dzarrin, wahai Abu Dzar, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi khairul laka min qiraatil Qur'ani kulli." Abu Dzar, ngana. Siaran Abu Dzar ino sahabat dekat kanca baginda Nabi. Abu Dzar ini wah bengna doa si baginda Rasul. Amun keduang doa ini sedengan, masya Allah, tejaga dirina, keluargana, hartana, jaga si Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga wali sopoq waktu dakoan Abu Dzar sino gubukna terbakar. Bue si api gubuk kah. Araq dengan datang, "Abu Dzar," ngana. "Bue wah balen teneng kajana," ngana. "Ndaraq bapa," ngana. "Kumbena api no beleq todong," ngana. "Ah, ndeq ku adu," ngana. "Ndeq sadu." Setelah ino malik datang. "Eh, Abu Dzar, ndaraq tadah," ngana. "Lapuqna balen tito leq gubuk ino," ngana, "ndaraq wah bue wah," ngana. Selo Abu Dzar sambil senyum, "Ndeq." Si ketelune tetangga badah. Apa ngana tetangga badah? "Eh, Abu Dzar," ngana. "Ndaraq tadah wana kajana," ngana. "No, woi, wah, selapuqna balen te ndaraq embunan wah." Apa ngana Abu Dzar? "Aduh, ndeq," ngana. Ya jana kuat anu napa arana? Kuat keyakinanna, balengku je ndeq nagen kena, ndeq nagen terbakar, ngana. Ternyata tetu. "Teh, ndeq sadu, teh," kato ngana. Gitaqna tetu ternyata. Tegena dateng aning balena sino. Selapuq kiri kanan balena ludes si api bue. Balena pucuk-pucuk balena ndeq nare kena si api busek kejik. Kenapa? Araq doa amalanna, badaq ajarne isiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ino amalanna si beliau, ternyata no, ia tejaga, keluargana tejaga, hartana tejaga, bale tejaga isiq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, agak belo doa. Mele de no. Jauq manuk putih aning bale. Nah, apa ngana? Abu Dzar ngana. Tokol de semendaq leq majelis ilmu lebih hebat daripada dem baca Quran 30 juz sekali tokol. Ngotoan darah ke ini khotam sekali tokol ini. Baru de baca kejik wah ngane inang tombong de meriki andang. Apalagi 30 juz. Abe galalah teno. Todok telelah, ho, tombong telelah. Laguq tokol de semendaq ijirang ngaji no lebih hebat daripada dem baca Quran full 30 juz. No kata baginda Rasul angkan. Jadi semangat te lalo-lalo ngaji. Dah kadang ngantok-ngantok, te ini kok ngantok. Ngantok te ite pahala. Ngantok te leq bale bende ku tao pahala ke to apa ini. Aku mun tene tak ngaji pada ngantok je. Ngene. No, maka Bapak Ibu tiang, mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dah, bareng-bareng mau salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sai salawat sering taoq te badaq ajarne te isiq guru-gurunte. Ino kan 10 lengan Allah Ta'ala. Dengan sigerang baca selawat leq bulan suci Ramadan, beda daripada leq bulan si lain. Lebihan malik pahalana. Sering ita nyebut ta jari semangat ta baca selawat. Ino kan badaq ita baginda Rasul apa ngana? Dengan kan jama leq akhirat. Selapuqanta jauq amalta masing-masing. Jauq pahala puasa, pahala sembahyang, baca Quran, jauq dosa masing-masing. No lapuqta. Dengan weh jauq pahala baca Quran. Laguq cek ke si malaikat. Kira-kira ikhlas ndeq dengan ini bebaca. Mun kurang ikhlas, kurangin pahalana. Araq dengan jauq pahala sembahyang, lueq. Gitaqna khusyuk ndeq dengan ini. Mun khusyuk, bagus. Mun ndeqna khusyuk, kurangin. Araq dengan besedekah. Masya Allah, niatna besedekah karena Allah Ta'ala. Niatna besedekah aganna mauq si bagus-bagus lah dengan rida Allah Ta'ala. Ha, laguq ie je niatna lain. Ha, kuranginna, kuranginna pahalana. Nah, jema leq akhirat, ino kan macem model ta. Araq ite pacu mayang terawih. Ule-ule remon. Apa remon ange? Imam lambat. Ule-ule, wah, aku jemaah tak aja, ku tau jadi imam, dia ku tayak, dia baru ngono. Oh, lueq pahalaku jemaah leq akhirat, kurangin nih. Kumbe kupaq dia gerang remon beterawih. Oh, kan neke aja dende, remon kering menjak, wah. Oh, kan? Nah, laguq dengan sigerang baca salawat, Bapak Ibu tiang. Ino la ilaha illallah. Ena taoq mbe ngana lengana pahala ini lueq. Bingung ya, apa te bingungangna? Padahal leq dunia kan je sekediq ku amalku ngana. Kan tiba-tiba lueq ne nedakuan pahala ini datang. Mbe lengana? Ternyata pahala sino dateng kumbeqna karena ie demen baca salawat leq bulan suci Ramadan. Jadi bedakah daripada bulan si lain no? Nah, jadi mudah-mudahan ita selapuqta si hadir, si berniat hadir, araq uzur, si dengerang leq bale, dengerang leq mbe-mbe taoqne menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan ita selapuqta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Nuzul sino mun basa-basa jamak ta turun. Quran sino pinoh Quran sino. Kadang sebut si para ulama, qara'a yaqra'u Qur'anan. Aranda qara'a yaqra'u qira'atan. Ngananda. Jari Quran sino turunangne siq Allah Ta'ala. Jari apa? Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ngene kan? Toq te barang-barang. Quran ino turunangne siq Allah Ta'ala. Jari apa? Hudan, petunjuk. Jadi petunjuk ino langante agante taoq salaq kena. Langante agante taoq, oh, ini langan surge, ini langan nerake. Langante agante taoq, oh, ini datengang rida Allah, ini datengang murka Allah. Ino tujuanne teturunang Quran. Nah, sehingga ite ino ndeq tebau gen minaqne Quran ino jari petunjuk. Amun te sekadar oloq-oloq ie leq bale. Kadang araq dengan paseh papahne si nerimaq akad nikah. Kuterima nikah anak de, nih, dengan mas kawin, perangkat pakaian sholat, satu buah Quran, kepeng sekian dibayar tunai. Bagus. Piaq de Quran sebagai mas kawin. Laguq ye, bapak-bapak, ibu-ibu. Ndeq sekadar de piaq-piaq mas kawin, apa de piaq jimat leq bale. Bace. Ini jendeq lo ye. Ketabot ite baca, bagus tabaqan ini ngene. Sede ya laun ngene. Alur sede side baca jene. Daripada sede dulu lo. Kenapa? No, Quran seno. Ndeq tebau gen minaq jari hudan petunjuk, amun ndeq tegemet baca ia. Kadang araq dengan takut. Nangke takut, ya apa takut angan? Takut ia ngafal Quran, takut ia baca Quran. Apa ngene? Baik, kan ia baca Quran. Banu takut, takut ne salah aku laun ngene. Baca wah, ndeq kata salah. Karena ndeq tetaoq diriq te salah, amun ndeq teman bebaca. Tetaoq beke diriq te salah, amun ndeq teman bebaca. Baca wah. Jemaq amun te keliru keji, araq mbadaq ite, dengar engkat dengar. Ini jan tenoaq dang, baru mengaten sia ngono-ngono ite ibu ya anu. Aku layak apa hidup, ngono-ngono ite. Ye, mun de salah badaq ite dengan terima. Ndaq sampai de kena marabasan almaghfurlah Maulana Syekh. Besar kepala takut teguran, ngene. Rajin berguru pada ahlinya, ngene. Toaq adang, aku tebadaq ndeq denger kene inu. Oh, termasuk Quran ini. Nah, irang takut baca wah sambil niatang belajar. Kadang dengan dah takut yang hafal. Apa ngana? No, jemaq lupa aku ngana. Seliki no so pelih dokoan siksaku mun ku lupa ngana. Amun kenyekan tengapal adik-adik tiang. Mun tekenyekan tengapal, loeqan baca ayat-ayat, hadis-hadis si mbadaq ite jari motivasi kelebet kita bebaca, kelebet kita ngafal. Ya pun araq bab khauf kance roja. Mun wah kena tetekolo bab khauf kance roja, kena idup ini. Araq roja ino mun tebu nyebut te gas kance rim. Mun de medeang montor, bapak-bapak, ibu-ibu, medeang ide sepeda motor atau mobil, mun de ngegas dang, de daging sampai nabrak jari. Mun de ngerim dang, piran ke daging lekaq. Laguq mun lekaq gas kance rim, bagus pelekaqanne, tepat aning tesampe ndah. No, meno ye kehidupan. Artine, amun te mele demen bace Quran, agen tekalebet, bace wah ambil belajar. Adik-adik, ide adik-adik tiang si ngafal, ngafal wah. Laun mance temurojaah, artine maksud tiang no, mun toah ngafal, hafal Quran ino, mau tidak mau jemaq pasti temele murojaah. Dan lueq-lueq bace si miaq ite semangat gen ngafal. Ndaq pinaq takut-takutin diri. Ndaq. Kenapa? Merongkat mami camat, bapak mami camat, ibu no. Bulan Ramadan ini, taoq te bareng-bareng ngumbe, taoq te bareng-bareng mupukang leq diriq te ngumbe agen tekalebet bace Quran. No, si ngapal, ngapal. Si bace, bace wah. No, jarine tebace faham, ndeq tefaham, tetep temu pahale. Iba dengar no mau selapuq dengan mu saran Quran ini. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Setelah temele bebace, ndak lupa pelajarin adeng-adeng. Nah, mele tembace ya. Atau bace, pelajarin. Jadi ndeq tulak ilaq-ilaq belajar Quran. Baik belajar tajwidne, belajar isi kandunganne, penting, penting. Kedua sino. Nah, jarine mara mungkin tiang nyebut tino araq telu kanak bajang. Telu bajang ini ya midang. Tiba anak tuan guru, anak kiai. Telu dengan telu. Aran je kiai di sini, aran je tuan guru kan. Name ite si nyocok untuk anakne terutama si tao ngaji. Pitene menantu. Dakuan apa je aranne kanak si dateng ini? Ino dakuan suruq ye bace ayat tu. Telu lueq. Sekeq no, aran de ngan ngotoan. Lo Yasin ngan aran. Baca surat Yasin kena ngorek ya. Karena sering baca surat Yasin kan. Nah, gampang lah, tahu ya karena biasa baca Yasin Al-Quran saya tutup. Sesekeq no. Thariq kena arane. Nah, kan apal ya, wassama'i wathariq, ngono. Kan mudah ya no. Juz 30 lah. Sisa ini jana ayat belo ini. Ayat arane Ali Imran arane. Kurang lebih 21 ayat niku salah. Apa kata jawab? Sai arane pe ngana, Ali Imran ngana. Tapi biasa dipanggil Kulhu ngana. Lo Kulhu si nanggor ngana. Agan ngumbe ta, agan ndaq nuru baca surat Ali Imran hi belo. Agan nuru ke Kulhu be baca, agan ngenungkat. Calon mertua ngana. Artian ndaq tanganu. Batur-batur baja. Pinaq jadi senggeger de Quran. Wah, senggeger Quran ni senggeger dunia akhirat. Minaq dengan gin selamet dunia, minaq dengan gin selamet akhirat. Mun senggeger-senggeger Honda aja, bau tejual, ilang dah ya. Senggeger-senggeger kepeng jana, becah tebui. Amun senggeger akhlak, senggeger Quran jana, insya Allah jaga ite leq dunia, jaga ite leq akhirat. Maka ida bapak-bapak ibu tiang, naraq lamar anak de bagus akhlakne, ceket ngaji. Bismillah, wah, ini jende jari apa nih ngene? Apa pegoyana ngene? Ye, rezeki no jalan hotel nyadi ite tenang be. Bebek be nulah mbayang araq rezeki ye. Tetep pemangan. Apalagi kida si pacu ngaji, si pacu baca Quran. Nah, apa ibu tiang? Setelah reno makasih baru terajin, wah tembaca adeng-adeng, belajar. Di dalam tahap belajar sino kan sering ite bareng kata si wawa liwat sileq apa pembukaan sino. Tebelajar doang wah jadi dengan bagus. Dalam riwayat Bukhari no, khairukum no man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Tebelajar doang wah cap jadi dengan bagus. Tengajarang no masih. Sang ndeq teman bau gen ngajarang, mene-mene belajar. Ibu-ibu tiang, ngumbe be gin carande ngajar anak jari no? Mun ide ndeq deman tao ngaji. Bapak-bapak, ngumbe gin carande jari imam leq julun wayah nine? Mun petihe ndeq deman berlaq. Nyangki kulhu dang dak keto-keteang bilang de jari imam. Bebosan ite ndah dakaq jangan pak bilang jelo. Kulhu dang keto-keteang. Be memang araq jane sahabat. Setiap ne sembahyang, kulhu dang bacene. Misalne bace ye apa ayat misalne. Bace ye, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Kulhu dang bacene. Sampe berite ino leq Baginda Rasul. Ini araq leq riwayat kitab karangan Imam Al-Hafidz Al-Mundiri, At-Targhib wa Tarhib sino. Dakuan sampe leq Baginda Rasul. Sahabat Baginda Nabi ngene, araq sahabat to no ngene, enggak-enggakne bacene, ya, ya lonto. Kulhu dang bacene setiap ne sembahyang. Akhirne apa? Ayatne si kulhu doang. Ketoan ye. Kete ngene. Si Baginda Nabi kata, kan de bace kulhu doang setiap de sembahyang, ye doang ayat bacaan de. Kumbe nang. Inni uhibbuh ngene. Oh, ye ngene Baginda Rasul. Tiang demen. Tiang demen bace kulhu ino ngene. Kumbene tono araq tentang keesaan Allah, tentang tauhid. Ye ampoq ku demen bace kulhu sino ngene. Ah, mun ngeno jane, badaq sahabat kene, "Fa innallaha yuhibbuh," ngene. Allah Ta'ala ndemenang sahabat ino kumbene karena kulhu dang keto-keteang setiap ne selesai apa, setiap ne sembahyang. Ah, sahabat si baruq ino, ndeqne mesaq kulhu dang apalne, lueq apalne lain. Nah, ngono ke. Nah, luar biasa. Jadi, adeng-adeng belajar. Belajar, ndeq tekanggo ilah-ilah. Ngangkati wali waktu. Ndaq ilaq-ilaq bace, belajar. Ha, be amun tepelih sekediq, amun tahap belajar, ndeq ne pelih aluq salaq te, dakaq tesalaq, karena ite dalam keadaan belajar. Ha, mungkin wah ite aran dengan reno. Sopoq kenyeke-kenyeke jari imam. Kan biasene kadang mun tarawih kan Inna Anzalna bacente. Nah, aran je dengan ye beda amun tepedengar-dengar daripada tekeneq Quran ngono, tekeneq kitab no, daripada pedengar-dengar lainan penaoqte. Araq ini imam bace Inna Anzalna. Wah, Fatihah selesai, Inna Anzalna bace. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tul kena. Apa kena leq mudi? Lailatil. Maka lailatil si kena. Inna anzalnahu fi lailatil. Kena kena. Tul ngana kan apa? Mulai ye si bebace leq julu tul ngana. Terus lanjutan, "Wa ma adraka ma lailatul qadr." Lailatil sine bace. Apa kena mau leq mudi? Tul. Ulangin na malik. Inna anzalna, terus ngulang. Si Lailatul Qadri jari Lailatul Qadri, Lailatul Qadri jari Lailatul Qadri. Yang anu dang sine bace. Kuat nang atau ngateang anu andang mudi mamo. Apa je milih main. Macem dang karena ngono itu jari mamo. Bekuat ngulang dengan ilaq dengan dah salah kan. Apa je milih main ngono imam. Ngono makmum mesti madan. Ndaq dengan anu cuma. Ndeq jari imam ndeq kepusaq kajik apa angkat dengan si tao misalnya kepusaq itu no. Turutang. Agu itan na silih mudi ndaq temete-mete kejik ndaq. Oh, pada kadang kone kepusaq dengan no, "Qul ya ayyuhal kafirun." Ndeq tutuk-tutuk. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la." Ya, nang kata-kata yang. Mun araq leq mudi, "Lakum dinukum waliyadin," serepek kebaca. Ndaq kena ndaq no, maksud apa? Amun te belajar. Nah, mun te wah belajar, demen ite bace, terus belajar, perikiq bacaan te, adeng-adeng. Nah, mare wah mungkin te dengar rendah angkun cerite si bace Wadduha. Ndeq lekaq-lekaq Wadduha. Kamu lajaq wadduha, wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ino kah? Wadduha. Aku ndaq de macem-macem apa-apa yuyu. Siaran jari imam ini ya lain. Mun de mele kita hafalan de hebat, bace pas de jari imam. Coba ane lain, ger-ger tetu nu, ben de pikirang ayat macem. Nah, jadi mun salah-salah imam ini, ndaq ada paran. Belok imam ini tak ju, waduh, waduh, ndeq tao. Nah, nongkar. Ya mula lain mun te jari imam. Nah, kara imam, "Wadduha," ngono. Ndaraq nyaut leq mudi, "Wadduha," ngono. Malik wadduha, wadduha lonto. Ndeq lekaq. Apa ngono terus? "Wadduha saja." Allahu Akbar. Ndaq ngono jemaah ide. Upaq ten ite mele belajar. Ho, belajar apa ibu tia. Nah, nah. Jadi, sang ndeq teman bau ngajar dengan mana-mana ite belajar bareng-bareng. Belajar ino, ndeqne mesti bebeaq. Maka tesiwaq liwat pembukaan, Masya Allah, program de si luar biasa no. Ndeqne mesti bebeaq. Sehingga araq ino leq Mesir mungkin wah ite nyebut tiwaq liwat. Ino aranne Imam Izzuddin bin Abdissalam. Umur belajar, lenganne mulai terbersit leq atene mele belajar. Piran? Wah, umur 50 lebih. Wah, toaq. Oh, toaq. Ide ruan tadah kan lean 50 ruan tadah ini. Ruan tadah muka-muka lapar dang ni kita aja. Wah, 50 taun kan ino rapet malaikat ino. Pacuan beangka. Ite bajang insyaallah masih soyan kejik. Aku kan dia mending kita ngeno malaikat ni. Nah, aku maksud tu no, mun toaq umur 50 taun, ndak macam-macam. Mun bau nelean le masjid waktu ente merakat mami camat si beru no. Ini jende masih no macam-macam. Lean le masjid, mbayang le mudin imam jadi makmum. Sebelum tesembayangin le julun imam. Lueq baca Quran sebelum ite tebacayang Quran ini. Engke waktu ente. Nah, umur 50 taun ini mun tabu nyebut teh karing mendak wae no kan. Laguq masya Allah tabarakallah, hikmah Allah bengna leq dalem atena siaran Imam Izzuddin bin Abdissalam. Ino bengna siq Allah Taala umur no lenganna tesadiq mele untuk belajar nuntut ilmu. Ternyata masya Allah, setelahna belajar jadi ulama beleq. Jadi sultanul ulama. Apa aran sultanul ulama? Raja daripada ulama-ulama lain no. Ndeqna sai anganna berfatwa ulama, para ulama siro, kecuali nawaq beketoan leq beliau. Kenapa? Hebat keilmuan siaran Syekh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam. Umur 50 taun. Ino nang ngajari te, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ke pada belajar, terutama Quran ini. Karena leq masa ente nangke ini ya beda. Problem masalah kehidupan no ya beda daripada ide si leq-leq apa pada bejek-bejek pebeaq-beaq bapak ibu tiang ide itu atoyan. Pasti lain. Leq naraq dalam Facebook. Maka araq Facebook. Laeq dini, bikin kita dengan ngene, ngene saling kita ada kan di Malaysia, di Saudi, moton jari kan ini saling ngene. Hei, au, au, ngono-ngono. Laeq ndaraq dengan haji dang laeq suap pun uli. Kan 6 wulan ngelelangan HP itu. 6 wulan keto-keto. Wah, jera dengan nginget baru nuli. Kan haji nengke aja, biar karena 40 jelo lah kurang lebih. Artinya apa Bapak Ibu tiang? Terutama leq zaman tineke bareng-bareng. Nah, baca, pelajarin Quran sino, nah, bagus sisi ta melajarinnya. Nah, ya agana umbe maraq kasih baru. Ini langan ta gen minaq Quran sino, gen tetu-tetu jari hudan, gen tetu-tetu jari petunjuk untuk ita. Nah, pertama, one, rajin-rajin bebaca. Kedua, rajin-rajin belajar, belajar Quran. Berikutnya, ndeq lupa, temun apa arane setiap tembaca Quran, adeng-adeng temu ngamalang. Adeng-adeng temu ngamalang. Mbe je mampun te adeng-adeng. Ya ampun, jelasang leq kitab-kitab tarikh para sahabat ino. Laeq dakuan baginda Rasul. Biasana baginda Nabi no ndeqne gen sadiq sahabat malik wahyu atau Quran si berikutne, kecuali noah ngamalang eno si para sahabat. No, misalnya dalam Quran misalnya, "Qad aflahal mu'minun." Nah kan? Beruntung dengan mukmin. Dalam juz 18 itu no, "Alladzina hum fi salatihim khashi'un." Dengan si khusyuk dalam salatnya. Amalanna julu si sahabat. Ngumbe caran ta gen tekhusyuk. Nah, kan khusyuk ini sekat Bapak Ibu tiang. "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Ngene kan dalam Quran juz sekian, "Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un." Sekat khusyuk ino. Angkan Bapak Ibu tiang, amun seandaina ndeq tebau khusyuk sembahyang, anu macem-macem model ta. Takbir dang leq masjid tong kotak elong. Baca Fatihah tok leq bangket tuang kotak. Ngombe kai lawan mending ngene basi ku tambahin ngene. Sekaq dengan si bedagang, no masih araq dagangan. Anje setan ini dina sade ite. Kenapa rane gawe-gawe pegoyan-pegoyan. Sino ru antarane pegoyan senatang hari Allah Taala ndeq neride jama setan ini. Sehingga, ya, para ulama, para sahabat lain, ndeq nebeng ya ayat berikutnya kecuali nak amalang ne julu. Nah, termasuklah ite, Bapak Ibu tiang. Ke pacu pelungguh sianing masjid. Mare ine ndaq kena nuzul kan dengan ramen. Mun Abu bilang jelo. Karena dengan alasan, aduh, kan ite begoyan paham Allah Taala ngene dang. Au Allah Taala paham lagu ite pada temu pahala luwe. Oh, karena ngene apa Ibu tiang? Amun te beralasan karena pegoyan, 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 pegoyan dang. Ini lagi bueq-bueq pegoyan ini. Ite inget, pegoyan te ino ndeq nagen bau gen nyelametang ite. Ke tekangan diri te, Bapak Ibu, Ibu tiang. Nyangki bilang jelo miaq acara nuzul lah kan tetep rame. Purku masyarakat nah lo, nak ngono lo mesti kan. Nah, lagu maksud te nah, jadi semangat te. Nah, ndeq te bau khusyuk misalna, paling tidak araq care badaq ajar nite. Apa ngena? Karena mun te salat khusyuk, dakaqne saiq pahalene laguq beleq di hadapan Allah. Ngono bagus khusyukne. Seandainya ruan tadah toq te diri te model-model tangga sekatan te khusyuk, maka araq cara hebat. Apa yang cara hebat? Ndak lupa gawe sembahyang no secara berjamaah. Jari mun dengan sembahyang jamaah, ino mun tebu nyebutne belanja secara borongan. Mun borongan dengan araq-araq korek-korek kaji ke dalem mu mapang ya kan? Belin tedang ya. Amun te sembahyang berjamaah, misalnya ini araq dan tepire ini lu ite. Araq tak eket ini ke. Lebih ruwe ini. Emang ini ibu-ibu ndang araq tuh. Tante dabang temu ke 500-an ruwe ini. Atau pire lah. Nah, seandainya siaran sembahyang jamaah ini, 500 dengan sembahyang. 500. Araq saiq khusyuk, selapuq te sembahyang itung khusyuk sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Maka ndaq be beralasan macem-macem. Beralasan misalnya karena pegoyan, jabatan jadi kanoq keneq. Ndeqne bau gin apa araqne balesang ite leq akhirat. Kumbena mun araq dengan tinggi jabatanne, ndeqman mate genti ie. Misalnya sakit ie, sakit keras. Mun sakit keras kan ndeq bau jalanang tugas, genti. Wah, ie. Artine ape? Di dunie dan ndeq bau gin ngambu ite, pegoyan te, Bapak Ibu tiang. Apalagi leq akhirat. Nah, jadi mun araq dengan misalne satak seket 500 sembahyang jamaah. Ndaq araq khusyuk, araq saiq ndaq khusyuk. Si pahala si saiq ini mau ite bonus. Nah, selapuq te si satak seket, si 500 ino terima sembahyang te khusyuk si ngitung. Si Allah Taala. Kumbena sembahyang berjamaah. Ngumbe? Lepuq ndaq araq khusyuk. Ngumbe tangku ino? Ino khusyuk ke? Ndeq, ino ndeq ngeladang ndaq araq khusyuk. Ngumbe kira-kira? Paling tidak, mun araq dengan sembahyang si seket, si 500, ndaq araq khusyuk sembahyang, ndaq kena berjamaah. Apa ngena kata para ulama? Paling tidak, ampuna si berjamaah, gawe salat secara berjamaah, karena Allah Ta'ala, yadullah alal jamaah, pertolongan Allah bersama dengan si demen bareng-bareng, paling tidak karena ya bareng-bareng gawe sembahyang berjamaah, keberkat ino terima salat sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngeno para sahabat. Hah? Jari, tegehne wah dateng firman si sekeq, amalangna adeng-adeng. Wah ngamalang ino, malik dateng wahyu, amalang. Malik dateng wahyu, amalang. Sehingga para sahabat ino, no, Mbe nah hafal Quran ini. Padahal laeq kan Quran ndeq nengene mare si nengke ini. Mun nengke jana kan macem Quran te. Mun laeq ino jana melalui hafalan-hafalan para sahabat. Ndaraq Quran betulis laeq. Suwe apa dah betulis awal leq zaman Abu Bakar, dulu leq zaman Sayyidina Utsman baru ne tulis Quran. Laguq hebat. Mbe ne bacaan mantap. Mbe ne amalan luar biasa sine ngamalang Quran. Ya ampun, ndeket Quran sino dakaq ndeq ne tetulis pada saat sino. Kenapa? Karena adeng-adeng ya para sahabat sino demen ngamalang Quran sino. No, maka Bapak Ibu tiang ke tebareng-bareng apa idang arte sai dua ilmu dengan para guru-gurunte, dengan-dengan toaqte, para tuan gurunte, para ustazte, adeng-adeng. Mbe baunte gawe. Adeng-adeng, ngono. Karena mun wah araq niatte gen ngamalang ilmu. Nah, mara basa guru lengan Almaghfurlah Maulana Syekh Hasan Muhammad Al-Masyab. Siaran makna lengan au ilmin yuntafa'u bihi. Kan toq te bareng-bareng hadis ino. Mun mate dengan putus pegoyan. Kecuali telu. Pertama no kan toq te. Pertama sedekah, sedekah jariah. Angkan nang kunde si beru besedekah no luar biasa tiba anak-anak yatim ino. Tetep lanjutang ino. Amun nebu toloang diriq de leq bale mungkin celengan. Bilang jelo 500, 500, 500. Ya mau nuah full, sadiq masjid. Mun nuah full, sadiq anak yatim. Sang tila alo nyadiq mah. Ento 500, sang tila alo. Laguq carande mun nuah full, mun ibu-ibu ndaraq de kadung beli terasi sebia, ndaq ke ulik ke. Ndeq ulik ke bide nabung, ngeno ndeq besedekah carane no. Nah, no sedekah jariah. Serah tiba masjid, serah tiba dengan-dengan si butuhang, si mungkin tono toq kanak ngaji, tono dengan besekolah, tono dengan sembahyang, tono dengan selama negawi sembahyang tempat ino kan berkah insyaallah. Araq urut-urut kah? Dua. Nah, au ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu si temanfaatan. Ilmu si teamalan. Lain-lain ilmu ente nih. Ida misalnya tao nukangin, ajar batur nukangin. Ida tao nyetir, ajar batur nyetir. Ilmu dang ini. Ida tao misalnya mia apa, ngeno si positif-positif, ajar batur. Nah, si ndeq iya ajar batur. Apa ajar batur? Nginem. Teh, turut aku ngumbe. Enggak ku badaq agar meq menang bebotoh, ngono. Ndeq ulaq ino jane. Dosa jariah ino jane. Nah, ilmu si manfaat ino. No, positif-positif. Apa kata Syekh Hasan Muhammad Al-Masyad, guru lengan maha gurunte Almaghfurlah Maulana Syekh? Apa kata beliau? Termasuk dengan si ngamalang ilmu. Mana? Dakaq ngamalang araq sekali retoq. Misalnya baca ya Quran manusia beruh no. Misalnya Quran badaq ite ndeq tekanggo ngerausin batur. Mana misalnya Quran. Oh, kan dalam Quran no, dengan si gerang ngerausin dengan ino, ya cengi. Maraq angkunte ngaken bangke semetonte. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, dalam Quran. No, semetonte ini kakente. Bangke ne balik lo kata nara ilaq apa? Oh, nama manuk aja mai iya. Nah, aku ini lengene siaran saling benci, lengene siaran saling dengki, lengene siaran saling ndeq dah menang, lengene siaran saling ndeq sapa, lengene siaran saling raosang. No. Badaq nite Quran ke amalan. Sekedi-kedi. Nah, suruq nite misalne badaq nite leq Quran, pacu ngaji karena Allah Taala ngangkat derajat dengan ngaji. Mana-mana dakaq sekali, wah, mau ida pahala ngamalang ilmu, apalagi ne lebih. Nah, iya basen guru, maha guru dari guru-guru kita. Nah, jarina ngenokah angkunta. Nah, eka telungan, "Au waladin salihin yad'ulah." Araq anak jari si soleh, si girang doayang. Di antara ciri-cirina kanak jari si soleh ino, di antarana ne, pacu ya tao ya ngaji, tao ya gen doayang pelungguh, tao ya badaq ajari tekah mun tepelih ngene, tepelih ngene. No tandana anak jari si bagus. Leq dunia, wah, kelemet iteng kita. Leq akhirat, insyaallah araq ngabaing kita syafaat. No, anak jari si bagus. Ciri-cirina harus si baru. Nah, kaya Bapak Ibu tiang, maksud tiang apa? Ha, mun toaq demen baca ya. Terus, lanjutan, sang nepelih bacaanta, kelebet isiq melajarinna. Adeng-adeng. Angkaq sempatang diriq dah. Kemele siq pinaqang waktu. Pinaqang waktu untuk belajar Quran. Aning bangket be ndaraq nyuruh ida, gue ida kelucuk udah aning bangket. Ndaraq be dengan nyuruh ida aning bangket, Kak. Oh, ngono Quran dah mana-mana, maraq kata Mami Camat si beruq no. Kah, mun abu jana be. Ne tebu selembar bilang jelo, be sejus seke bilang jelo. Nih, ida bu sejus bepira jam ampun. Nah, mun toaq membaca, adeng-adeng belajar. Toaq belajar, adeng-adeng amalan. Mun toaq ngamalang, ya jabe insyaallah. Ya ampuqna Quran sino jari hudan, jari petunjuk. Ndeqne bau ke jari petunjuk amun ndeq tebau mahaminne Quran ino dengan bagus. Ndeqne bau ke jari petunjuk kehidupante bilang jelo laiq kelem. Amun Quran ino pinaqte jari jimat leq bale. Ndeqne bau ke jari petunjuk amun ndeq tepelajarin, belajar leq para gurunte, tuan gurunte, para asatidte. Belajar. Mun wah ngeno je, insyaallah. Ya, wah jemaq gen nuntun ite Quran sino, baik leq dunia ataupun leq akhirat. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Kan endah sebutang ite. Leq akhirat ino kan jemaq araq due cahayene. Cahaye ine ndeqne petoq-petoq. Lengan dunie becahaye, kubur becahaye, akhirat mauq becahaye dengan ine. Mbe ye sekeq? Nih, si sekeq sino cahaye bacaan Quran. Cahaye Quran. Cahaye Quran ine leq dunie mauq, kubur mauq, akhirat mauq. Mauq jerasang leq kitab Durratun Nasihin, nomor 2 ine. Cahaye Quran. Dengan si girang baca Quran, setiap ne baca sekeq huruf, tak kene cahaye leq atene. Aman, tenteram atene. Ndaq kene kurang-kurang rizki, tenang. Araq-araq masalah, santai. Araq probleme, slow. Ha, dengan si girang baca Quran. Leq kubur, araq jari penerang. Quran jari penerang. Oh, kan kita te kubur te ni serem kubur te ni. Amun leq Mesir jane ndeq serem malu uran tadah kubur. Jadi kubur leq Mesir no kebetulan wah tiang leq nguburang, kelem te nguburang. Bedeang rong kubur ini, ruangan. Jadi barang tebele tamang kali Mesir. Jadi kadang sekeq kubur ino beli kan ruangan. Kadang dengan 15 mayit no tunu, tebele no tamang. Ba waktu ino kekelem, tamangne tebele ini, araq sepuh syekh tadi kan. Tamangne tebele ini, ketek kedile, bedile dengan leq Mesir ni kubur. Ruan tadah leq Mesir, jadi tetakut talu nak katuan si Mungkar Nakir. Kumbe te, bedile ye Mungkar Nakir itu. Tene jalan darah tadah nah. Pertame, tamang te begalang siq batu. Setelah sino, apalagi kubur dah serem. Loh, ida apa kadu ndaraq no? Cor dah no. Loh, ndaraq tadah ino. Bangun na ampel-ampel yang sante bau kedik. Wih, ini pecor dah jamaq lo, lo. Tumpukangne siq tanaq malik. Asale kene peteng. De mesaq-mesaq dang tono leq kubur kekelem, padahal ndeq leq dalem. Takut, apalagi narang katacong jalung. Loh, loh, loh. Seleken tu berari. Laguq mun dengan girang bace Quran, ndaq kanang anu peteng kubur, semakin kalbat bace Quran, insyaallah Quran sino gen jari cahayene leq kuburne. Cahaye Quran, nah, kuburne jari becahaye. Nah, berikutne, leq akhirat ngene endah. Jari cahaye ya, leq akhirat sino, Quran sino. Apa ngene Quran sino? Ngene angkat Quran. Ya Allah, ngene. Laeq ne dengan-dengan sine, ngene. Ya, doku andeq nare tindoq. Kumbene, karena yang bacaku, ngene Quran sino. Ini nare tindoq. Angkaq nengke, ya Allah, sadiq aku izin, ku ngembeng syafaat dengan segirang dokoan bacaku, laeq ndeq nare tindoq leq dunia. Anu, taoqne ite siq Quran sino. Nah, ampun, angkaq ye kenane cahaye-cahaye Quran sino. No pertame cahaye, side nagin petu dengan dunia sampai akhirat. Dua, cahaye bulan suci Ramadan. Sai kenane? Tentune dengan-dengan si berhasil, dengan-dengan si, apa kata, sukses ye leq bengkel Ramadan. Amun leq Ramadan jagaq te pandangan te, luar Ramadan keh tebareng-bareng jagaq. Leq Ramadan, alhamdulillah, sebelum mengaji waleka ite lengan bale. Selesai Ramadan, silaq bareng-bareng. Sebelum, ketika Ramadan, pacu ite bace Quran. Leq luar Ramadan, adeng-adeng bace keh pire ayat. Soalne ngene, mun toaq targetan diriq te sejelo, selembar atau segedeng, misalne, no. Insyaallah ini ite khotam. Laguq mun ndeq naraq target, te jari te gen khotam-khotam. Oh, mana-mana selesai salat sekian lembar, selesai, no. Insyaallah mauq ite. Nah, artine apa? Dengan si gen mauq cahaye Ramadan sino. Dengan-dengan si sukses, apa, si bau siq naq mauq buaq lengan apa? Lengan puase. Kan taoq te, puase sino buaqne due mun dalem Quran. "La'allakum tattaqun." Kedue, "La'allakum tashkurun." Ngene leq ayat setelah anu. "Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun." Ngene kan? Due ino, "La'allakum tattaqun" jelo puq tenau. "La'allakum tashkurun" ini apa kenane? Apa nikmat siq adeq ite siq Allah Taala tesyukurin. Nae saq adeq ite nikmat siq Allah Taala keh, keduang nae ini tibai bagus. Ino wah ceritaangne, araq depan dengan ini, inene stroke. Toq de obatne nae ini. Si sekeq lagi operasi. Biayane si sekeq ino 75 juta. Berarti mun due, 18 juta. Ampun lagi sehat. Ide nengke, ndaq kan araq kepeng leq bale. Laguq mun sehat nae ende, 18 juta badeang doah ino. Syukurin. Kedue ngeti bai bagus. Adeq ite waktu leq Ramadan, isiqne bagus. Adeq ite ume, sadeq gen tebau berbagi. Sadeq nite telinge, gen duang dengerang si bagus-bagus. Sempat ite leq dunie masih idup, keh teniatang leq selapuq sise-sise umurte untuk jari kebaikan dan perbaikan. Mun wah ngeno, insyaallah, ino segen minaq dengan mudah papane sakaratul maut. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Keh, mudah-mudahan araq berkah manfaatne untuk ite kelakuante. Sekali lagi, uleq te lengan tene, temang, tanemang leq diriqte cinta kepada Quran, demen bace Quran. Dan sekedar ite doang, anak jari, keturunante, nah demen bace Quran. Mun wah ngeno, balente jari taman surge, keluargante jari dengan-dengan si demen ngulu leq surge. Mun wah ngeno leq surge dunie bau, surge akhirat insyaallah menyusul. Mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk ite kelakuante. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.